So mórdíobh fad maidin is Mr. Róisín Adams, agus mise a bhééis mar Cathaoirleach an géad seisiún inniu, beag trí fápéir aglaistáil agin maidin. Mar hí gach ceanna acu hartar 20 nóméid agus sin in ní gach cainte beag deis agin ceisní chur an cainteoir feig hart 10 nóméid. An chuí an naibhró sin ná Má a géirí ceiste chur ag amar bit le linn cainte clicáin tú an gnapa ag bun an Cadhain Q agus A, agus féidir sin a chlóscríbeisteach agus tuach sé thugamsa agus bheith mis an sin ag an déir an cheist sin a chur an gaiinteoir ag brathir chuirsaí ama. So gan hiile muile chuir mé an chéad chainteoir in aithneadíobh, an Dr. Radvan Markus is léachtar le Gaeilge Radvan in Urscéal Héirlis I Brag. Tá go leor taide déanta agus fáiste aige chnéithe éagsúla de litríocht na Gaeilge, agus is aisteoir bisisiúil chuma, tá sihir le hónótóris le Gearóid McLaughlin agus le pór go chunar aistrí go seige agus nó beis na daistrig Craine Cille go seicis. Bei sé I leart lineniu faoi Craine Cille mar úrscéal ciclipéideach, so tá fáteót ar Radvan. Die vergaarjent de suragam gewilshif in aan me chlochtail, bewalium of vioches gewaalde lucht agrihe na kochhala agusto an ahasarum gefejelum paja chlakas en okaj hanjevaksho, ke go trua noin nach fejelum shifa ekal koparsenta. So rin hime an skalan anish onas fejelif. Na Slánú eáil sinné anisé bhháilm cúpla focail arám as le Cléine Cille mar úrscéal ciclipéideach. So tosnáim is leis an gceist a himplí Cadhain ábhar Cléine Cille. Nu a hoogte fragra an gest is minnig a dhéirítar an bríomhcharakter Caitlín agus a scéalse. Líon sé le réasún go pointe, osclíonn caint Caitlín an túrscéal agus is lei an Abert Jerry chomá. Bhíonn siise chun tosaí gur ceistena an na corpa nóchúrtha agus fiúnúireann a labhraíonn corpáin eile is minnig a bhí an scéal Caitlín mar aber cainte go. Tá cuidhvád na pribléidí seo ag an measta mar freisin, bhíonn sé sin chomá ag plán a gorpa nóchúrtha le ceistena agus is minnig a thráachtain charachtaréile ar a chadrabh le na bhean agus ar a éad le bilachí an fosta. An ús sin is iad an bheirt Caitlín agus an measta mar na charachtar saibhre ó héad na teangade. Ní nach ionad a bhhair sin gur dhíri an cóú stáitse le Magdara ó Fáthirte agus an scanán bunithe le Robert Quinn, go sonrach an dá charachtar sin agus ar a scéalta. Sin ráte, níl sa dá scéal a cuidsach teoranta de leabhar fad. Chun an tám a bheilt teastíonn na corpáin an ilumad aber caint eile. Dá bhhair sin tagríte a réise mór téimi ó chursaí talabíochta go cuasaí belle, ó star áitiúil go himachtaí an dara go damda, ó litríoch béal go cuasaí filíochta agus an léon ceilteach fiú. Go minic cruthítar nascaid na téimi se agus scéal Chatrín an bháistir chuir gas nuair a phléidir cuasaí gadaíochta nó cuasaí scanán. Ach ina Lancaster eile níl ceangal be idir na téimi agus na príomhflotí, mar hamplas na díospóireachtaí faoi cuasaí belle nó faoin gomra angla éideanach. Is féidir leis an éagsúlacht seo mearúil nó olc fiú a chur ar a léthir. In onad íomha néad a ja ordaithe, feimid pictúr a chuireann fé áirithe dealín Peter Bruegel níos sinne I gcuimhne dúin. I pictúr a nás an trid idir an carnival agus an carís, mar ecan sibh nó cluichí páistí, bíodh go bhfuil téama lánach a chuig gánaí feimid, méid mór charachtar agus rééis éachtaí an neamhsplach ar a chéile. Is díal spéise gur margheall ar an guma anordúil atá na pictúr, úsáidtar slinne an féintéire san ar an Bruegel chun cuairsis ar freiseach nó anord sa Tsecis neamhformáta. Déit fi rá gur Bruegel den sót céine Cléine Cille ar bhealach. Agus go débhinn fuair rin teachtar I locht ar an néisio I leabhar.
Thug Thomas McSheehy in vídeo Cuaig ardvolad an úrscéal trí chéile a chuir aspallianúnach is sa phríomhscéal asdó. Na mion farsan ag teachtasteach san insin drámhinnig agus ganach beagán le rácu. Da méidir an scéal a chur a lín níos lú farsan nó gan na mion farsan bheith teachtasteach chominnig is a hagad bhhar an fiabhas ar an insin dé. Agus ní na lua léadha stóí amháin a cháin an aspallianúnach is agus éagsúlacht an ábhar. Mar hampla bhí ba a le ag Alex Hymans a d'astri an túscéal go híisiil tíris do Cathaoirleach a fáidín mar charachtar agus bear leis go glíthach an insin níos dochtail in a scéal. Ní mar asásta bhí sé le codanna ar le den úrscéal nachhfuil ach baint ánach acu leis an bríomhlota. Dar leis bhíonn cuma chola éar agus chuireann sé tíirse ar an léthir. Haar éireach na eile den leabhar chuir seanachas knapánach cáirí olc ar slachta fadálach a bhí an in amíon na cainteoirí ag déanamh paidir chapel de scéalta néamh agus ar eile. Is máireann an ráiteas seo mar cuntas onric maidir leis an gcuis féidir le éagsúlacht agus le farsing an úrscéal dúir i bhaim mar an léthir. Igen céine caiimi sé adháil nar wathime mar seoríomh agus gur bháil éagsúlacht an úrscéal i gánaí me. Agus is cuimhin lom go sonra gur bhain me fíorthainneamh a scéalta cháirí aistú go háirithe. Anis luame ag ócáidí eile go mraithim ghaol tábhachtach idir chéanach ile agus mar úrscéal na seiceise an deachaidir Schweige ile Jaroslav Hasek, úrscéal glín go bhfuil úsach sicil ilinn an chéad cogad damda. Is féidir na cosúlachtaí a sonbrús na lábhseáil a dhéanann an dá leabhar ar an teanga agus ina nearcha carnavalach ar an síl. Ach ní chuige sin a táim anis. Deirtar go minic faoin deachaidir Schweig go gcuimsíonn sé an dain ar fad. Cead na ráiteas is scáiliúla a dúrú faoin leabhar riamh agus atá go mórí méil an phobal i gánaí ná Bibli a téimias všechno ve Schweiko ve úplne všechno. To biognach gachrut sa Bibla, to gach ilerut in Schweik. Agus bhealach éigin bhrame mar a géna baidir le cléna cile riamh. Dála Schweik is féidir slocht nó ráiteas aimsúil san úrscéal a ragríonn do bheagnach chuile harlóint sa síl. Anis an féidir bon teoriciúil chur faoin mreachtain seo. Chun cuirsís ar fictúr broigil ar nás an tríd an carnaval agus an carís is minic a bhaintear úsáid as an adíocht ciclipéideach, pictúrí ciclipéideach a dáin. Trí líon mór solídí a choláthar agus trí úsáid an tinnig deché, feimíonn na pictúr mar cuirsís leabhagúil ar hochaí omláin a linne. Ach baineann an hné ciclipéideach seo leis an litríocht chomá. In 1976 dal sé an scoláid Americanach Edward Mendelssohn cha aiste a dhéiríonn ar híthir Thomas Pynchon go príomha a cha bhfuil implachtaí bhád níos leithne go. Sna haistí sin cuireann Mendelssohn síos ar cheann a tábhachtach i litríocht an dain, sé sin encyclopedic narrative nó an insint ciclipéideach. Bhí an cúr agus cúte faoin goncheap seo i mar scoláirí ó hin ach brahim go bhfuil tábhacht go fáil ag tuiscintí Mendelssohn. Go príomha déanann sé an seanra a hanmhíonú ar bhain staróil.Ú sí an údar ciclipéideach réon omláin sóisialt agus teangóíocht an náisiún, gleachtar leis mar údar mór i measc an phobal agus bunaí tír tionscadal farsing acadúil chun a híthir a léirhíonú. Déir Edwards nílach listas a garid insintí ciclipéideacha is star a litríocht an írthir. An choméid a díaga le Dante, Don Quixote le Cervantes, Gargantua agus Pantagruel le Rabelais, Faust le Goethe, Moby Dick le Melville agus Ulysses le Joyce. Sé ein Mendelssohn nó a chruthú gur chur Gravity's Rainbow le Pynchon a aireamh ina measc. Bunaithe ar an lista seo,
Arian Mendelssohn gnéhead formúla a bhain leis an ancient ciclipéideach. Dúirt na féidir álas omláin ar an domhain nó ar an náisiún fiú a chuimsiú laistíide hir a bhain a líne, gafar fír an cinneigdice a úsáid go flúirseach. Is microcosma an pobl a dáléirithe san ancient ciclipéideach a hasan do phobal na cathaoirleach a náisiún na domhain trí chéile. Mariala sin déantar tagad do réon mór céideanna agus slite bheatha agus pléitir cuasaí polítíochta agus státareachta. Cuimsí an insinntaí ciclipéideacha stílanna éagsúla racadaachta chomá le réimsí teangan ó fiú teangacha éagsúla. Dúirtíú an insint ciclipéideach déirih seanraí ar le go bhfuil siad in an cuasaí sfírineach a dhéana ar an ispéireas déine. Is minic a dhéantar maga faoi charachtar ar nos Don Quixote a dhéanaan iarracht marachtáid ar convenisiún seanra litratha a le. Sé an teoladachas seachas snastacht seanra bháin an tain bhealach chun aimimena na hinsinte ciclipéidí a churigrí. Agus go deabhain ní bhíonn cumach nasta ar na sihir sin iad bhlan de lochtanam a chuidir slatatá seanraí ní slachtmhara orthu. Bhíonn teannas idir iad agus an síla léiríte agus níos minicín á bhailit déanann siad iad ar thochaí a linne. Bhíonn an teannas seo le bra na cúnsin a grúthítar na sihir fiú. A tin Mendelssohn gur ó áitina a deoríocht nó lasmod an glí a hagan insinntaí ciclipéideacha isteach ina gúltúr hain. Is minic a scríb údaíad nuair a bhí siad a deoríocht óna bobal Dante agus Joyce chuidigas hofsa Cervantes Don Quixote a scríb agus é sa Seisiún agus is minic ar inniu cinsireacht ar insinntaí ciclipéideacha chomá. Sin an Slánú an ceart. Is díal suntais an orid ceangal is féidir dhéana idir cuairseas Mendelssohn agus úrscéal an chaine idir cosúlachtaí leithne agus bheansonraí. Fuair ácain chuid bha inspiráidir do Cléna Cille agus é i ngnéimhin gampan chuirí agus is imlá clia a deoríocht an a phobal hain a scríb sé. Is trí thúla na híre a bhreanítar ar an tochaí sa scéal agus is go magúil a chiirtar na téimi go léire. Ní úrscéal snasta é Cléna Cille sa chnáchiil den ocail agus banan dua a le na léamh. An úsar sin is ciclipé teanga stílanna agus seanraí é Cléna Cille idir chinálacha éagsúla chanún chosarige chhéilige litratha agus rin teanga chaile. Agus díreach mar a luan Mendelssohn ní chuirte muín in éon seanra nó stíl a úsáid sa téex ach is go fonáideach a éirtal orthu tríd is tríd. Is incomparáideach as nóir a cheanín agus scéal Don Quixote mar hampla. Déanann nóir a ahris an na novelettes, románsúla ag ire a star farsant a chur in iún den seanra agus dá sin a stací nápéise go leor corpán eile dá bhar. Dá féanaí seán go neacha úrscéal Cervantes I bhaimar an gaiinech sular thosaí sé ag scríb Cléna Cille. Deir litir bháin thosaí sé a léamh in aisteach an Frankis agus é fósaí gampan chuirí. Agus is díal sin an orid ceanga is féidir aimsiú idir solídí eile Mendelssohn, Rabelais, Dante agus Joyce go háirithe, Cléna Cille agus sihir an chaine trí chéile. Mála sin is féidir a áiteamh gur mar chinál ciclipéide scríb ó caine an túrscéal an tosach, an cuimsiú anna chuid aber éagsúil a éitir meascan déag san a scríb sé ribe. Sa tabla seo fecinn sih rins mótíf an ó gnéhead Cléna Cille is féidir aimsiús na litricha scríb sé an gampa géigean, sa drama neabhail sé taifus agus ina chéad fnúsach idir thógra agus chairíre. Is mar chuid de ceanraí sa tradiisiúnta a thaobh na firmeide a úsáiste na mótíf an as na sihir seo, ach cantar ar a chéile déanach ná in Cléna Cille agus léichlíte iad onas go nirthach siad díal fáine wagúil na hinsinte ciclipéidí. Ina chuid astí rinne Mendelssohn blúchjangal idir an insint ciclipéideach agus an náisiún. Bíoch go bhfuil Cléna Cille dírithe ar híal na Gaeilgeach tá den chuid is má
níl éon áras ar bith gur habhla ó caint tábhacht náisiúnta leis chomá. Anús ar sin tá go ndéantar scaga ar héimi ilíocha agus idirnáisiúnta is féidir breathnú ar réalaigh íchain mar bhicreachas má an damhain go léir. Éiríonn le dúine lasmodéiring fiú, tá sé náisiúnta agus tá sé damhanda an leabhar a aithint. Tháinig mi sé trasna léirmha spéisiúil ar leagan seiceise chéna Cille le déanaí. Fáil siú ar léirmhas ar ábharí an tíl ar híomh atá dírithe ar litríocht ar scanáin agus ar chluichí ríomhaire fiú a bhainneann leis an bhainta síocht agus leis an bhicsin áiríochta. Agus feiceann sibh an pictiúr a hagan leis an léirmhas is léir nach réalaigh éireannach cosfarige tá i gceist ar chorbaí. Céanach dócha gur álas rábhar ag an léirmhastar faoi cháthaigh san úrscéal, síon írinne chána scríomh sin ar a bhreac sin a focail a leannas san aistriúchan, ní gná úrscéal grín a scríomh ó cain, go simplí bhí éire agus éireannaí a scríomh aige, agus an teici agus na seici freisin a bhealach. Tagan an focail ciclipéid an focail gréigach ciclos a chiailíon circeal. Agus credim go gabhrách concheap an chircaling chun trúch ciclipéid í chain a haulú. Ní circeal a bháin atá aigeisteach córas circeal cholánacha. Is an scéal chatrína fádín agus an lár. Banyan circeal na ciclipéide le Gaeilge chosarige, an cóchainol fuinol fuinte de chuid an chaine. Banyan an dara circeal a héir in trí chéile agus an circeal ag an éimeal leis an damhain. Is mó agus is cuimsí an chéad circeal nó an dá circeal eile. I gcóráte éagsúil in na corpáin fáilte léirgas ar acnamíoch tradiisiúnta cheantar an talabíoch na hainmhithe ferme, sábháil an éir, bailú na feamine agus eile. Déantar a tracht ar cheirdeanna ar le an tíodóireach glanna siúmnéthe dógáil críocha. Cuirtar síos ar nósanna éagsúil na háte, dúirtar imachtí stare ar le, a tharla san áit, Pléis gan bhíonaí marra sa lochan beag an epidéim tífis sa spidéal inrídeach dahad ar an omláin is go seoí ar íhan cléna cilis ar hóisiúlt a chonamara mar atá léirithe Garó Denver agus ag míhall ó Coníla. Banyan an dara circeal ag cuasaí na héireann trí chéile, Torál ag áitina lasmód a chus aige san insint, an gealchathe nó gáileh baile clia agus áitina eile ar fud na héireann. Tá teanga na Gaeilge masctéimí sa circeal seo chomá, tá grítar do dhifríochtaí de chaúintí don siimplú litrithe do léon an bhéilidis agus dhéantar ionsaithe ar ailsíodh náisiúnta na Gaeilge an gún. Chomála sin fáilte léirgas ar folaíocht agus ar stad an Ileán trí chéile is siar ar gáintí idir túní bhí go túní, a thrid ar an tí fríchonartha leling an chogan na garad, agus duine háte a thrid ar an tí bheile. Agus chun treise chuirlen an argáintí muoin an bheirt go bhfuil daciacht a go bhór farsan a stad na héireann, idir léicna míide féideach rebeliúnithe níos luaithe ó thréimh sí éagsúla ríthe thrid I gcoinne na sasanach nó na lochlanach ríthe leastarúla charachtar finscéalaíocht agus míomh na héireann. Clás ítach an lista seo in cléna Cille a aimíonn mar sinneagdice magúil stad na héireann trí chéile. Agus dá an scéal feimid lista an chosú leis seo in episód Cyclops de chuid Ulysses sé sin saothar ciclipéideach eile de Mendelssohn. Sa tríú circeal an damhain tábhacht faoi le ag an dara go damhanda a bhfuil implachtaí ag leibhéal na héireann agus ar leibhéal phobal na Gaeltachta chomá. I gcodarsnach le dearcha práisteach áitritheoirí na Cille I le an chogaí, feimíonn an pílót a Francach mar ionadaí an damhain sa relic ag tariscin léirgas níos leithne idirnáisiúnta. Seachas an cogad pléitir líon súntasach téimi an ascan an síomh leis an gogríoch. Déan daoine ar Imirce go America agus go Sasanna
dag an tionach nó a chultúrtha trasna na farige nó scanan Hollywood agus déanaan nóra ceanin íireacht cuman rátarí ar agriúcht idirnáisiúnta a chur bun. Is simú gur cháin Flan Macatír cuid den na elementi idirnáisiúnta seo an Francach nó na rátarí cuidigas ina leirvas an uideach Cuaiga dus go ráisiad dan leis lasmo de haí wint na Gaeilgeachta. Ach ma léimiid an túrscéal mar sin ciclipéideach digimiid cin feim atáideá. Anis dat dain harint láidir ag glána ciclipéide sa bheith go beanglítre cuidhvad in a téimi le circle chosharige, ná go díreach le scéalcha trína fáidín ar bariéagsúla. Chomála sin an circle ceangalte go témúl agus bóháiliom díú sin sa chuid eile de mo chaint an cúpla nóid a fáca. Dom is féidir trí mhór héma a hain san úrscéal téimi héim mar spóki ó lá na ciclipéide go dtí an timmel, sé sin téma an chrá Rómán súil, téma an neamhhonan is sa tochaí agus téma na cuimhlinte. Díro me anis ar téma an neamhhonan is, mar níl a cháin ama agam Brahim kun gachrú de flé. So átíon Mendelssohn go níríonn insintí ciclipéideach go minic ar héimi a bhaineann le struchtúr agus le rialú na sochaí. Tadíon an pléisisin cléanach le freisin agus má chuidirmid túram í sóisialacha í chein san áireamh, níach ina go níríte ar an neamhhonanas sa tochaí agus an hacmí sóisialta. Cuirt an téma láthadíreach leis an géad abert gur a dhéanaan Caitríona iontas cinnáid ar eilig a bhfuil si curtha ar áit a funt, ar áit na gúidéach nó ar áit na leaginne. Agus tá ceist na nachmí sóisialta agus an stádis lánach i scéal Caitríona agus i go leor scéalta eile. Gus déantar an téma seo a leathnú amach go dtí an dáchir go imimeacha in episode an tauchain is armon akmach aimin idir jalu idir na party sa hil mar a léirín urlauri party na láine Clas ciclipéideach an órad seo a rís a bascan termíocht an warcsachis, an bourgeoisie agus an proletariat, tagad an bhíbla, sníodáirí an aimiid, agus termíoch radisiúnta chhuéilech a hagan chofar a sír le téexan a líne sean chhuéilige a hachtúcha nó seanchle. So a rís feimid téma na nachmí sóisialta gach levéil an leabhar. Ag gan leom an spóca is treise an nascan an chiclipéid le chéile nó téma na troda, téma na cuimhlinte. An dá fríflot a bunithe ar an naimhdeas idir Caitríona agus Nell, agus ar an éad a bherin an máistamá do bhilachí an bosta. Ach tá téma na cuimhlinte lánach i ngach éon chircail na ciclipéide, déanta tracht ar cuimhlintí éagsúla in stadna héireann, airí amach na casca, coga na sírse, coga na garat, coga acnamíoch, agus an átóráil ar le ag an dara coga daunda san insint. Ag tá feim ar le ag toise ciclipéideach an leabhar agus an téma seo chiire. Mar a hálíonn go minic is sir i chain féachtar an ghuiblint in cléna cille mar chuid nádúir an síl, agus mar ru dearfach go puinse. Ní de hasme a hagan líonraí ar Caitríona fáidín in adulú de ceathar gur a hálítar ar fatamil go dúcha dráchan ar hangachan a gorpáin agus go mbeadh deire leis na hargantí agus leis an gaint ar fad. Agus déir sí an seanachil is fear an trid nó an túignas. Da stoppach an chaíocht in cléna cille, bheadh síomhneas ag na charachtar ach síomhneas an bháis, síomhneas an dráchan a bheadh an. Da le ócain agus is féidirlinn a lán féinise áir is scríbhní eile da chuid is rudríochtanach an chuiblint i ggur sa litríochta, i ggur sína Gaeilge agus is síl i gotíine. Ach mar is áúin go léir tá an taobh dorcha ag an ghuiblinn chomá
tíh úfásach, tíh scristach. Beidir go neadna ó can neabad an tíh se scríbhní eile ach dúchtar in chéna cille a bhí le toise ciclipéideach an leabhar go háirithe. Máirtín tagatí omadúla don chogaíocht dúin go nascrin óscrift agus úfás is an gweblint go minic. Har éonrúd eile cuireann na scéalta faoi champi géimhin na Nazithe a thugann an Francach chun na cille droch áras ar íomhá dhearfach na troda. Bí go bhfuil an tríochtanach don bheatha an bhuileán i gánaí go manthetíh amháin impirúil forlábhas omláán amach agus go chéad a gine go bé úfás am imid an na dríine faoin na smacht. Tá difríoch mar sin idir an chuiblint cinál teorant a chuineann an bheatha siúil agus an chuiblint scristach nach bhfuil ach an túfás agus an bás sírí mar íormhairt air. Deastíonn mar sin bailí chun a chuiblint a bhuileú chun bagart an scrista hachant. I bhaca leile is gála síochánaí chumáil le gríosad troda. Agus sé bilachí fusta an síochánaí in cléna cille nuair a éileachtar in adulúta de. Déanann sé iirecht grán Catrína Donnell a bhhéalú chuí trí athdhéanamh ar hníomhar ha cinál Donnell. Fógaíonn sé síocháin de chinál ar an level náisiúnta, trí athdhéanamh ar chóchrinniú na Gaeilge córadh politiúla, éimo de Valera agus risted ó méalchatha. Agus ar level an dain tugann sé le fis go bhfuil na cóthúlaithe ag bartúionsaí ar mháthaíad nach Eorpa, nuair a chuir an áthas na barta ar an Francach. Is fíor nach i gánaí éiríonn le bilachí an síocháin a bhaint amach, ach cabhraíonn a chuid deascéalta líon suntas a chuiblintí sa chiile leidú agus a bhhéalú. Fiú a chuiblinn hain leis an máistémár Mháirtín ar fíorhearra an úrscéal. Is go chfuilthúiseach mar sin a chatar le téma na chuiblint sin cléna cille agus cabhraíonn ciclipéideachas an úrscéal go mór leis an bléisio. Tá mé ag an deire anis is léir mar sin nach lage an éagsúlacht ábhar in cléna cille a go bhaimíonn si chun cúspóirí na hinsinte a cholíne. Níor cheart an túscéal a chungú ar scéal Catrín amháin agus breathnú ar an gcuideile mar ábhar neamhríochtanach forimmeach. Deastíonn an tabhar ar fad ónas go ndéantar insint chiclipéideach den scéal, insint a bhfuil tábhacht ar le acadéireann agus don dain trí chéile. Chomáile sin an ciclipéideachas ríochtanach ónas go gíorfaí trí héama lánach an leabhar an grárómán súil, an acmachas agus an chuiblint hírí. Éascinn tá sé ciclipéideach an úrscéal comparádí le sír hábhartacha eile le tríocht an dain, ach spragan sé muid freisin chun abreithniú a dhéanamh ar Theorig Mendelssohn. Har éonrúd eile dháilis ar ó chuún ag ddíú ar híthir deangacha móra nach Eorpa amháin. Fiú an lista airsiingú ónas go naithneofaí an mínach ciclipéideach fiú is síthir a scríbhú deangacha nachhfuil go forleathan sin. nó is tíhir a scríbhú lasmo den Eorp nó de Berica hua. Sin a bhfuil agus go míle maithagóibh as a bheith ag éisteach liom. Gur míle maithagóibh as sin Radvan píscaint an spéisiún sin faoi chraoinnig eile. Ní féidir lem ach a hailú ar d'aithne chuirtú ar an text agus tú astrú dunar be bhíonn sa gasú stocha rihin rudí leis faoin text agus tú géirí chur dangeile nach rithach leis riomh agus tú díoch á léamh ach tá cupra takeíisteach agus tá fáte go fáil roimh ceisní má rihin ceistir bit le héine tá géirí chur ar Radvan níl déanamh a clicáil ar ciú agus ag bun an scáilinn agus é chlóscríbteach ach dúspóir tá ní ceistaineach tá nó fáid gom ó mhór ní anrachan géirí buchas a bhhail leisrádan as an sáir fápéir deir si bhfuil béir leí ige ar an tábhaach leis an méim tá leí ige ar an tinec ar an tinec decé me leisce. nuachom nó spáúsach amachach í a litrach na bhéige agus si am gurn si gosuntaach le blasan dúchas ar an air sin nó óhhar ní anar chuin chu mai agus mhre. Scríbú out ínta chu sin. Agus tá coppla ceist takeíteach agus tá beidir sé nóid an le ceisní so
So ó Michael Cronin, nach bhfuil saothar ciclipéideach an chainig neamhghnách sa bhéid gníonn saothar ciclipéideacha nó aimsire dála saothar Joyce Dublin Sailors ceangailte le catharcha ach tá craoinna cille site amach faoin tua. So ceist ó Michael Cronin an sin Radvan. Michael gur maithagad as an geisteo gus ríise lomsa go débhín agus mé ag léamh Hashtí Mendelssohn luan sin go sonrach an tíomh is cathartha den insint ciclipéideach agus don ceap domláin agat go bhfuil cléin a cille difriúil ar an malach seo ach ag an am céine choíonn sé an áiritin Cadhain eile den sanmhíú sin go sé an súntasach ar fad go agat san geisteo. Agus tá ceist ón pío marchu chuma. Ar bhíú ciclipéid nó legan anótáte de craoinna cille a olbhú chun léthóir chun baclainn agus an astrathóir ceann ina míóthaí gach tagart a déadach léthóir a chur stré. Ein tíim go homlá lei sin bhíú go mór é sin a dhéanamh. Rinne mé an rút céine leis an legan seice do níos má chéad íarnátaí leis sin agus béidir go mbeadh sé úsáideach do léthirí sa bhunlagan chomá mar tá sé Jacker teachtar go leád in a tagartí cínte. Agus féidir cúpla ceist lomhéin agus mé géisteach leat sin ach luach tú ar nóid bhfuil cúpla réimteanga geiste gréinna cille idir chuanún choseirige agus an sin stoch na cille agus stocha an chaidánach gan na leabhar. Nuair sé deachar sin astrú go seicis nó cén chuthaige a bhí agus. Well, vi an tá orm mar is féidir seicis Cadhainach úsáid chomá le seicis neamhformáilte agus tá siad i bhfad ó chéile a bhí le cúnsí starúla. So mar sin bhí me in an seicis neamhformáilte a úsáid don chanúint. Agus an sin cineálacha éagsúla na seicis Cadhain le hain na Cadhain eile agus dar leom bhí cíl le sin seachas dul I mún canúna a le mar hampla. Well, gur mí agus Radvan sin é óna ceistní gur maigus as an bápur sin agus bug madráig hiag an dair caiintúir mar sin. An dair caiintúir a bhééis agin ar maidin ná an dochtar Caitlín Nic Íomhair is léachtar le litreacht na Gaeilge I Caitlín in osscoil na hÉireann má nuad. Tá spéis ar leitheicí I litreacht chaimsú na Gaeilge agus sanilíocht go háire agus greibhann is scríbnóir agus is fille I hain agus tá dúis na baintecí as a chuid filíochta. Teide cainte Caitlín ná Slánú athdhéanamh agus Sisifeas I luathscéalta I chain agus dúach sulla gur mé fád a rimpí mar róméid chuomhríéis agus do ghainir be tá takeíiste go déanach gur féidir ceisní chur a gamar bit le linn na cainte ach clicáil ar an gnapa beag ag bunan scoil an ciúg sags é chuirsteach ní gáfánach go dtíon deir a fiú agus an sin be mission ann na ceisní sin a chur ar Caitlín ag an deir. So chuir mé fáte mar sin rih an dochtar Caitlín Nic Íomhair. Gur mí maigad a Róisín agus gur maigad chiomh atá chun na cripi a bhrú ar mohannan seo tásúlagum go bhfuil si bhfuil in an méid chlisteá. Ar dús bhhailm buchas a hol leis an chliiste as an chorú a bheith an mar máscaniu ná is a Gaeilge na Tríonóide a chéad léime hiar séthar Mháirtín Uí Chadhain agus bhí sé sin ar bhuach foiintí na céime gan éanaró mar sin is deaslam an deis seo chuid na scéalta sin a phléileh inniu. Seart gur bhhailm a dheanú na patron a eicem sna luathscéalta a scrúdú. Patron é sin de hitim agus éirí nó de éireacht agus teap nó a ríist den rud a athhéantar a gcónaí. Anas gur mrachan an léthóir go bhfuil an charachtar sanithe a bhaine fi. Bíodh sin in chuid ibre
nó is bric eile síl. Mas cadhachtú a bheith rubbog scuilte leis an lipid luathscéalta, má chuirmuid beirt eile I gas fecinn muid miceal atá de hir a caiithú inné warín ach fis a gin go maiid nach bhfuil faoisiú an an dá. In cúis an chríochraí tá murid ag strachailt go siúrí le píos a talún agus ní tuisce an píos a glánta eici na go bhásan an broscanach a rísear. Fecinn muid neart samplaí eile den bhótaí seo I gcaiithú na cainte agus an cheist a asfaí an as na samplaí sin na cithiige a bhfuil an bhéim seo ar athdhéanamh I luathscéalta I chain agus an gairóid leú téimú linn an cheist sin a raigart. Ní géirí aon tuiscint eile ar aon scéalach seo a réignú atá mé leis an bhéid sin a fechint an bhfuil aon straith chotin le feicáil a thugann na luathscéalta seo le chéile. Fecinn muid chomh maith go bhfuil an bhótaí seo le feicáil níos déanaí sa saothar ach go méidir go bhfuil feim eile léithí an sin atá tharbhéanacht na cainte seo a bhlé. Má bhfuil go muid raigtí na chéad slán eile mar sin. Sulla do go muid ar na scéalta ina cheann is ina cheann, bhfuilm coppla freigar a thairiscint ar an cheist cén fá an bhfuil an patrún seo, patrún an athdhéanta, thó coitianta sin na saothar. An freigar is siimplí ná gur droch nó scríbhneachta nó cóirtha mí abaíochta na saothar áirithe seo, sé sin nach raibh airlis ar bí níos céal chúisí ag an chaineach go fáil ná an taithra chun léirgas a thuirt ar héal an duine. Sular waistrí sé an léirú ar bheon agus ar héal in bheanach an duine. Tá a héin go mór an áras faoi léú sin mar sin héin. Feictar an taithheanú agus an taithra síos tríd an saothar sár scéalta ina másc agus ar 9 feictar é in Craine Cille, de hir, ach nach bhfuil is líne férinne ach legan níos teantaithe agus níos míchomportaí na slí ar de líne breig. An airlí beidir gnáscraíonn sé as iarachtaí an chaine glech a riine chun fretal I dhéireann a úsáid, iarachtaí I chain glech a riine a chur a bhaile áirín léthirí. Gur hastíú léirú passionanta neamhthrócarach a thuirt ar leibheh an píl a chatir a cóireacht leis an charreg lom. An airlí gur gríomh cóhá agus ahantais agus cóthúlaíocht de héana le a phobal gríomh a thug deiste chomh maith. Léchas agus fiú teachta níor an pobl, díneat an phobal sin a haspailt. Bhíonn héin níos báile leis an reagar seo go pársanta, ach ní dóilm gur leor an héana mar reagra. Tá gís níos ilíocha na sin le fáil sna scéalta is fearr. Siúd an chúis go luim Sisifeas a deideal na cainte. Ríise lom agus méid scrúdú an fatrún seo go raibh ráiteas níos iomlainne faoi rán an duine le haimsú sótíh. Is cuma mas a Johnny Papper mar Cille atá tú, nó Johnny Cray, faoin talú, nó ag thuirte goda don chearc is don lí. An é gur fáinne fí atá sa bheatha héin, bogbán ar chúnsí an duine. Ar dús bhí me malta go maiid ag an léú eisiach seo, gur bon díama na batha áfaisí atá a léirú a ríis is a ríis eile aige. Mar a ectors sa sampla is déine ina hir a luhí mé an seo sé sin beirt eile. Agus fecinn siú sampla bra Sisifeas de chas ficail an seo ar an scalan. Is dóilm gur féidir miceal a airbh mar rithléich Sisifeas ceart, agus darlam gur féidir an gaire dáte agus an áféis a eiceil a teachchan cin mar raigra ar an bheatha, agus é fád an labhan uachtar fiú ar an déanacht take an ama seo is saothar I chain. Sin ráite ní higlam géalú ar fad den léir seo ach an ard, nuair a chuirtar an déanacht a bhí choláidir sin chun tosaigh is scéalta an brion brach san áireamh. Níl aon áras arm ach gneantar magu faoi chas an duine, agus uaireanta go mbealtar reacht gaire as an léthóir faoi an dúchainú an chéan. Ach áitiam gur baraíocht déanaachta ag an chainach le go gaithfidh sé bonú sa héithir ag magu faoi cheiliúint thuaireach an duine, agus cheiliúint mrá bochta túthe agus sonrach. Mar sin de pilm ar an déanacht agus ar an Slánú, chun téime war in níanaar hanna úsáid, agus séirde tá deanta agam sa chadealaid an chaint seo, na cuairtaí na motífa seo a lorg ó scéalga chéile, agus slaat tóis an Sláníthe a úsáid, chun scéalta dúirce a dhealú ó scéalta a ligean an dóchas lena náis.
Ag tosnú leis na samplaí éadóchasacha mar sin, fecim héin an patrún seo, patrún an athdhéanta, ón chéad scéal in an brain breach a rá. Sa scéal sin trúhan an dúchas, bíon Colm ag siarcha go deargad, ag obair de hir chun gomeise an inmhe pilú ar an bhaile. Ní tuisce an targad cruinithe aige na go gaithí sé a chaithú ar rud gin eile, agus a rún éire a eiceil rís ag Slánú Uí de hir. Fiú agus a chláán héin chuirtha i gréithaige ag jeirú a héamh, tepan ar an rún. Má iríonn leis in gréithe airithe a héamh, ba é an rún sin pilúr éireann rún a chrí. Agus sa bhéid sin is féidir cursa a bheatha a riamh mar iireacht, teap, a iireacht, a hep. Ní díal intais me se go bhecinn macala Sisifeas an seo a róise de aimméir mar sóldíh cloch a ardú go bar cric agus an chloch chéana a eiceil de hir ag tiitim a nuas a ríisiúi. Nó bogin muid ará gur maiid a chiile. In an téile teile fecinn muid sir fridge na níní a gine na tíide, obair waslach féanhar antach. Man róise sin ó golóir fecinn muid murid ag tiitim Gehanaiste neamh ilte ar chreagacha an chladaí agus buil eile na methla in inmhe ag an obair. Teap a rís eile. Ag tús an scéal, níl is séirú na fáimine ach máirt sclábhaíochta. Deir sí, céirdí sclábhaíocht na farige a cuid den sclábhaíocht a gaithí mé me héana a chathú lé a rís. Cé measa íon a sclábhaíocht an fortaí, sclábhaíocht an ghuirt, sclábhaíocht beithíoch agus muc, sclábhaíocht iompar agus ilúne má dhealann dí a clandum. Ní churann conceap úd na sclábhaíochta héin le margaige ar bhuirid atá ina taithí ó leitheanta ar aimseir America. Ach le himimecht an scéal bíonn si a caiithú in dhéana sean sclábhaíochta sin, sclábhaíocht mheiriceá, agus lebheith na hibre ratha a gulstinarthaí. Deir sí, America bhí scíth nó mallart ibre tar éis dreasa, ach an taistear céine ó éachtar go bar chládaí a rís is a rís eile. A rís strachailt Sisifeas a eicimid in iireachtaí mhuiride, deir sí sularó téascanna boga scate na chéad taine suúte ag an nainmh, hí neart na hataine ar fáil, agus an taistear seo ag dul bhád uirthaí, an chosalacht ar an obair gur ag téascú an lánmhar a héin a bhí siad, mar sin de gur obair an aisce a bhí a gceist nó ar a léad obair gan chréach gan stéanú. Is in dhéine a héan an obair seo a rian scéal agus murid a cailú misní. Ní léirdú go bhfuil féidirthacht an phlánaithe le feiceáil sa scéal seo ach aird le trúhan an dúchas, cé gur cinnte go bhfuil comhdháil le Harrowhan Cheese Street. Scéal uafar eile é ag dul ará, a bhfuil teideal Sisifeas ceart there ag dul ará, faoi bhean atá ag teap ina hiireachtaí strachailt in na dúchanine. Tá leitheanta agus seachtaí a síl dála mhuirid ar báil in ciúis an chréithrí, tá siad quote, ag dul thar a chéile agus ag teacht salach ar a chéile agus a wasú ina chéile ina hensin. Mearmhítear a rís an seo dún am de hir sin chréna chéile. Ní féidir leis an bhean seo lá amháin a aithint th lá ar bí eile. A an síl gan scéamh, gan cuaireacht, gan bhlas, gan gan soscail, gan teastas a hismithe na a chréich déanacha. Agus feicimid an ráirte focail seo dar tús gan síos a ríist in an tinniuhlas déag agus coppla scéal eile sa chrúsach, go garníonn sé focail agus é chuir béim ar an aspa. Fiú mar ráiníonn an bhean dul ará go dtí an gairí, mar na rinntí inné agus airú inné agus seachtain ó inné, ní léirdú go bhfuil dulchas slánaithe in an seo ach go bog. Na an léchas héin nuair a bhíonn si gur go déantí ará tas gur a basa dul ará na géalú mar dhéanann a farcéile. Ní mé géirí a bheith cruú ar an bhean seo as dul ará, ach ní eicim go bhfuil an cainach a géirí léchas a bhrannú orthaí ach an ard. Ar nóid mar hóisialaí agus mar bháil den phobal ar a drachtan dé, bhí an cainach ar a bhinde i géirí más a léirú ar strachailt mí réine seo an phobal gan éagóir na cinúna sin a cheilt na a bhórú ar a léthirí. Is mór idir é agus sing nó Gregory. Déite an cheistechar ag an fointe seo, in é nach bhecim a luathscéalta an chaine ach a legannacha dúircha den éadóchas nó den teap chéine a rís is a rís eile. Agus an airlí mar sin gur teachtracht íorúilteach atá ag an chainach maidir leis an stad réine.
Ceist í sin na tapleite hana ag scoirí ar nós war níanarhan agus garage Denver, agus freigraí an agsúla acu ortaí. A sehas torch faoin heist war sin a ragart, bhhailm coppla sampla a haspant a ligan an dóchas lena náis. Siad na scéalta sin an chinú flasc déag, an bóthir go dtín geallchahar agus cuais an chréithrí. Tásuimid leis an inú flasc déag ó sé an ceannas lú ó bhfuil me muíach asma léover. Le bheith féirinach ní hiigim an scéal seo. A is spéis an fósa mar lua hampla de charachtar stitse cathrach. Is mar chléire a dhéanaan a racara chuir síos ar haon. Deir sé gur fear bréige é ní fear, leiscéal duine ní duine. Luair go gceann sé colí nua faoi ghós im líon mallart bóna ar gach lá. Luair a ríist agus é carnú bacail adjectí dortús gan, gohfuil sé gan il, gan fiol, gan etir, gan ghos, gan achan. Luair go bhfuil 7 mbliana déag de héal an charachtar seo caite aige in mbaile clia. Deir sé 7 mbliana déag do bhaile clia. 7 mbliana déag im chléireach dliadóra. An chud siontas agus afar sé bhó a bhain lá go nachraíonn lóistín faoi ghós im líon. Bin é an taon nuacht, an taon tathú, an taon afrú leiscail, an taon anha a bhíú sa síl éon réithach sin. An síl éon réithach sin. Terma spéisial. Sin nó go gastar ban faoi leith air, agus feicimuid go bhfuil macail is spéisial an sin a buint leis an scéal dearnach a phléisimuid cuais an chréithrí a tiilú faoi sin ar ban. Kangel spéisial idir an dáscéal sin na an nach idir nithulacht nó an talú nó séirfriú na talún agus cuid de hiiscins úr an charachtar ar an saoil. Sgré é seo de héir an chaine ó bhfuil spéisial go man ach nach bhfuil metrééis sé ibriamach go thomlan a is spéisial an chuirsíos a dhéanaan reachtar an scéal seo ar. Deir sé, mo chóirla de ríis eile baróg a chur ar an gré. Ar an gré hail wug hóláimsethe a bhfuil de nádar, de chlú, de rath agus de hain a dáisce intí. Tá rún an tóirí chétaí thubstansúlaí dit, de bhí, de joch, de bhain solas, de chud óir, de chud neamsbachas ach a séhrú as a dúfracht. Nis ahan seans go bhfuil a hanga ina floch ag an charachtar an seo, nó go bhfuil sé idir thuúgrú agus daréire, mar a dearm ní hiigim an scéal, a feicimuid go bhfuil a mion céine seo ag murid gan bhfuil, agus níl an tairas céine arm ina tíobh siúd, maidir leis an nithúlacht agus an talú. So dogamid ai ar thuas an chréithrí achach. Caiimiid súil ar hampla níos siimplí, agus sampla níos dóchasaí, mar tá an bóthir go dtí an gheallchachar. Arís feictar duine atá saníthe ag a cinúid. Duine atá ag strachailt a turas a chuirdaí, agus fiseici go méorthaí é dheanú arís is a rís eile. Chéad bhchaildaí a bheith dul go dtíon bailí mór, bliain, jaabbliain, 2 bliana, 5 bliain, go mé a hinnín behinne in an é dheanú ina labba. Ní héifhiú go dtiocfaí craoch leis an aistear, agus go dtiocfaí fios ar chuinsaí an tealaí a teacht chríd an anachan, níl an ach go dtorthaí a hinnín faoi ina hanad. A títar dú go bhfuil dóchas ag bríd, agus ddíanait agus teacht an ír. Tá fiú léchas ag buint leis an aistear, nuair a luirtear é le Via Dolorosa agus le Gethsemane, agus nuair a chainglítear é le cúteú an duine ar oíche úl na haithne. Deir an chainach. De ríd agus de léchtaí bríd léhí, ba Via Dolorosa gach míle, ba Gethsemane gach trí, ba úl na haithne a chúteofií, le halas, imní, angar agus úlacht gach cloch. Ní hanan agus rinshwaid den na charachtar eile, tá perspectiocht ag bríd nach bhfuil saníthe leistíí den aine fí ina bhfuil si héin. Dearcú misnú atá eici a leith na dobaistí atá bagartúirthaí, deir si níor ghada na tobaistí seo. Bhí siad an, bhí siad soláimsethe. Détí a drid. Chrid daoine tobaistí ben nimhneanta na iad ar fein na géite bliain. Chrid si le fuil agus fiol, le crachamas, le tiúas agus le dóchas iad. Feicimiid chur síos an seo, chudmhór adiachtaí spéisiúla, alles imní, angar, úlacht, an sin fuil, fiol, crachamas, tiúas agus dóchas.
Ar an dói chéine, faoi mar tá sin an fechan tíobh hirdí ar habistí be nibhaneanta na chuid tubistí héin, tá sin an fechan rimpi chomá, agus dóchas eici go méidir go bhuihí sí an jaunt ar na chéad uair eile. Agus béidir go mé mótar héin acu fanam a mé ar a hinnín an bóchar a chóirt ar hí hin. Dealraíonn sé ag dearú an scéal go bhfuil bríd misnithe ag an neart héin, agus an taistear curthaidí eici as dearag strócantacht. Ní tharlaí go bhfeiceann sí máirt aistear amach rimpi, ach go bhfuil sin an aithhort ar an dú cheanúint nó ina focail héin bro bhuileann an tíl. Dear an carnach, thug bríd súil ina dé siar an bóchar. Súil siar ar na 9,000 ada anacha a rinne sí as dearag strócantacht. Chiamhní sí go gaithí sí iad a dhéanamh a rís is a rís eile. Ach bhí sé deanta eici aniu agus búdar dóchais é sin. Bhí barú ina cúisle agus ceol ina crí. Bhí sí faoi réir a rís lena gáil faoi na chuid de bhró bhuileann an tíl. Ní aithríonn an cheanúint mar se ach ní héaltar ar fadaí ach an ard. Sílim go sé táhachtach an creidhain se hort den cainach an seo nach muochnas nó nach buige a bhaine tá gceist. Déta é leú ar bhela cinál sénta ach ní dóilm go mbeadh sé sin corthm ar bhríd agus ar heachtaníir ar bhríd. An scéal dearnach gur bhile am a phlé agus an sampla is bharlam héin na cúis an chréchrí. A rís feictar mótíf an duine atá faoi glas ag an tír strachailt. Deirtar linn go raibh a haganna aigna uiride ina linn warmh a bhí cibrithe ag ceire chladaí díreacha airí, thairí, fómhair, dheimhrí. Ní hamhain sin an tá gach chosalacht ar an scéal go bhfuil an síl ag éirí ní behantaithe agus an neach nua fósta. Tá blianta a chuige caite ag murid a géirí písa neamhdhéalú talamh a thuirt chun mintíirechas. Tigtar dún le go leor sa scéal gur saothar an asca atá sa bhéid sin. Deirtar ní thugach an chríochrach ach anú bagmhaí. An problem a déag nó fias a grim a dhéanhí óirí sa dhé blian amháin, hína sé isteach a dhéal bharbatha lena chuid bromh agus bór isce a chur ghríd an bblion ar gceann. Deirtar go mbeidh ba léanbar go mór an íolastra na an nuirí tar éis gur bhó an saothar a rinne murid ag tógáil cláscanna an mbliana. Tá an chuma ar an scéal go bhfuil an síl ag teantú isteach ar bhríd. A dala bríd ar word leiscail. A dala bríd dealraíonn sé go mbíonn bomaite tuiscinne ag murid a rith an scéal. Agus an tuiscint eici gur féidir i bhacail ália í chain máirt chladaí a bheith ag linn a bheatha. Feictar ag ibrúd tríd an tuiscint uair seo tríd an scéal, agus dealraíonn sé go bhfuil an chuacht eici a dán hína athrú fa dhearú. Athraíonn a dámh lena timpalacht go suntasach le linn seo chumáid, agus í ag ránú inis nach gur hí si bach a hiú ar thuachas an fortaí. Deirtar, churthú an féir in airíontaí glúnín eile amach a Mháirich. A Mháirich chocu snafach fi neasad an choisintí. Charnóch an bhó uhaine. Dheannach an cearc údar uimhe eile a tholarthar. Dóchas, bheatha. Becheart cad a thuirt don chríochrach fás agus blathú mar batól leis féin. Má bhí an buil an ag tús an scéal, go mbeadh an luúin mar an dónach mar an dalach agus dalach mar a chéile, iwa uafar a ríist am de hir. Fiar luútear gur bé iniu lá da síle an chéad lá da síl, lá nar lá airí na fór na cearc. Bhí scéalaici do bhhar an le iniu a scéal héin. Mar sin de, stoilm haar sampla arbí eile, haar hampla arbí eile, go bhectar ménach an tlánaithe sa scéal seo, agus go bhfuil cangel díomhar igen, cangel neamhrómansúil an sé a tógu ag strachailt leis an talú, a cangel mar sin héin, idir nithúlach na talún agus an ménach sin. Mar sin de, ag deir na tain sé cén tátal is féidir a bhaint as an mótíf seo. Sé an cangel is Slánú a ag am héin, is na scéalta go léir ó chrúthan an dúchas cho fada le bargeile na déanacht an úidir i leith a charachtar. Achantas da dáhacht, da siarthar, da giniúint chrúalach. Achantas chomáid, da nimní, da deap is da níama. Ach a gas na áirithe achantas da léchas, da misnach, agus har rudirbí eile da nimhnacht in bhanach.
gur maigad. So beg haar denóid agin inis le ceisní, mátá ceist ag duine be den nacht éisteachta is féidir chuirteach tríon Q&A mar derm agla go den éigen takeíteach déanaach tá sé sin ag bun an Skyline. Bhí ceist a rilumm hain agus tú a caiint sin godíireach so sin léomháin ar socha ar na scéalta sin ach an bhétaí iad a léomh an cinál strachelt bhin sin leis an saoil ag ggóchas credibh an chainig agus an chainach mar chatlaach gur strachelt atá sa síl se agus go méid dóchas ann sna flathais is dócha céir a hiíá den léomh sin. Tá sin an spéisiúil is cinnte go míon an frital seo in ús a deige go minic rudí ar nós bhí dolarosa agus seminíos mar sin de nílíonn druggal ar frital an freidirh a háinte go hen. A caiim rá cé go bhfuil agam go neir sé go fálas a gur catteach a bhí an agus gur ahan sé an taobh sin dá farsanta. Ní eachtar dú gur féidir mórin den bheon Christí eil ina híhir braham mar hóisiúí agus an éagóir a tháinig sé agus a churann sé nuúil an strachelt sin a bhí ag an fphobal. Bheith Jackar agam an méh an déanacht agus an cóhá sin chu láidir sin aige a gapa sé gur dúis na séireachta in ag na daoine ina dhé, agus nuair swinin tú fi chréna chéile na mréiglíonn sé sin an tuiscin go bhfuil tarcéimnú an ná. Braham gur cé go bhfuil agam gur sé faoi an na Christeachta braham gur lorg sé freigraí nó carrama nó rudí gin sa bheatha seo. Anyway, ag gur maigad agus ceist ceist eile a rilumm chuma is dócha ná an becin tú an motíf seo rís is é hiú níos déine í chain aber in craine Cille. Fecin fiomhhainnig le na cainte an tahra Tás agam gur gré nádarthaid an chain sé go mbíonn daoine rá rudí ar ríist agus go mbíonn go mbíonn caint sort himpelachan ach is stoilm go mbíonn an bhótíh le feicil ach go bhfuil feim agsúil le hí an áitecha agsúil luí méid go raham go agin tarcasna nó gairedáin a rud igen mion atá níos fuide ón déanacht sa luhíhir go agan sé sin chun an tasaí sna scéalta níos déine. Bratir teachchan cin crena chéile agus as sin a rá braham go bhain sin láh an uachtar ar bhealach so cé go bhfuil an bhótífan is dóid go dig mé ar bhealach agsúil an sin go mbíonn feim agsúil a buint leis de réir mar a ddéirí an chainach beidir gur sé faoi anal na litreacht a chuintre nó beidir mar rinne just gur éiri sé cin rub níos searhí nó rud igen a fecham an bhótíf an úsáid a chur bhealach agsúil. Agus tá ceist takeísteach ó Stefán a bríon ceisthaid, so der sé gihíntaach fad Cathain an spéisiúil ar fad gur maigad. Ar an Sisifeas go hanmha siadm go háirthe de bhirt eile an gcurtha bhirt eile i meas na scéalta dúrcha nó leis na scéalta bhfuil dóchas nó slánú éigen. An ceist. Is stoilm go ligtar dún a bheith maigú go pointse fí bhíhil. Tá cóhá agam sa dá ach tá sé suúrach, tá sé leithleiseach, tá fiúhain an talú a maigú faoi, tá muintir na háte maigú faoi. Is hepéir agus is stoilm go Dr. Cadhain a bheith ag gaiirí faoi sin go pointse. So cé nachhfuil sé dúrch ní dóilm go sé dóchasach ach an nerd. Is mailm ní ga go gur character mai character le go méid cóhá a gin lá agus is mailm gur nach léich nó nach níomh atá an mickle ach braham go fáil go bhfuil an gaire chutásaí, so níl sé dúrch ach ní dónam go sé dóchas ach ní eicem go bhfuil éon athrú an an a bheith go bhacht ag deir an scéal. So go glór ábhar machnamh glór ábhar machnamh an sin den céadú eile bheits mu léibh siar ar na scéalta sin. Tá ceist takeísteach ó intan de brún. Treis leat Cathain puinte iontach simúil agus faoin ran dóite an égur slí a bhí ann le gan teachtracht a bhrú ar léthirí an dóid leis. Sin an cheist beidir go bhecin go níiríonn an séhir níos céal chúisí agus an chóba agus an déanacht bhí se thbheith féchúir ag an tús agus beidir go se rub ró láidir mar luí mé le bríd
data cinál séntacht airthachar ina híomh nó ina leichen sin. So stoi go scuúlan an gaiire isteach go scuúlan sin leis bheith rubbach níos, well, rubbach níos scarta óna chud character agus beidir go míon an láb níos éidir me marialar sin. So sin bailach maile lena leoní rééis sin lam agus stoi go bhéti a lé mar sin gur go stoppan sé sin nó go goscan sé sin an teanmharacht bhí se cinál artí a dheanú leis is rééis na luathscéalta. Well, gur mína maithagus as sin agus bug me raig hé an tríú popper den waidin agus beg berta gan inis de popper dernach an teisiún an dochtar Colm Cuaig agus an dochtar Dillon. Tá an bhirte na gobar de chéile in nach de rí gan na héann hionscnúptaide Harbh fiúntach i gréisteach folklór stair den Gaeilge sa tréimhse omlín 1600 gotí an bhíon hábhíle. Charlie mar agarthóirt agus Colm mar chuntóirt agarthóireachta. Rís mearró mé chuomh gur féidir ceisní chuirteach go gamar bit linn na gaiintníise ach clicáil ar an Q&A ag an mún braham cosú le ar óstach. Ach féidir sin on bh gamar bit le linn na caiinte agus cuiirime sin na ceisní sin ar cholam nuair Charlie ag an deire. So tá Colm chun leirlinn a dúspóire, so gan hiile muile cuiir mé fáte rih an dochtar Colm ó Cuaig. Mír maith a Róisín. In Máirtín in na bliana 1937, taid sin riannéidechais fógra fápéir náisiúnta agus réigiúnach in na tíre. Agus iad ar thóir bhailithirí i chiúrach faoi scéim nó folklóireachta go chuid an Roinn. Chuoinear agus áil ar go náchaint phobal na Gaeltachta buspríoch gon scéim. Agus bu iad muinte na Gaeltachta hain i bhí le cur ag bailún ábhair. Ní béladis i bhí ó lochtritin na scéime a bheithrídar ach focla, úsáid focail agus leaganach í cainte nach ra an áilearthb a bhoclaí clóite na líne. Cheol riar daoine ábhar sumplach ag an ngúm agus spéisiacúb a bheith páirteach sa scéim nó. Ar seolú thucúb a bheas, céadú nach ra duine hain thar cheol ábhar thucúb fellúnach gon chead. Thar réir, bhearta sé litreachaí a cheola ag daoine faoi le i ggéararb a bheith páirteach sa scéim. Bhí Máirtín ó Cadhain ar chuinnig an na daoine ar seolú litreaige. Thapó Cadhain i deis agus ba airsan a chuirún dulgus ábhar a bhailú an Gaeltacht na Gaeilge. Is follas an bhfuil gábhar folklóireachta i meas fápéirí Cadhain an seo nó sin i Coláiste na Tríonóide gur raibh sé ag bailú focail agus leaganach í cainte i bhfad sa reáchtáil le tairiscint an Roinn. Go dtibhinn hain, deirtar a gápéisí na scéime atá sa gartlan náisiúnta, gur bhéon chéad chur a chur sé in na fós nó a ra gábhar cruníthe go hain go dtí sin a chur in ábhar agus an eagar. Dá réad, chrutha sé inéags go nábhar a bhí bailí go dtí sin aige. Inéags atá le feiceáil fós i meas go chuid pápar a gartlan Coláiste na Tríonóide. Dá scéad sin i chuir focla agus leaganach í cainte cuí i ní chéile sa mónla i déile an gúm. Agus é cur le na bhailúchan go réir láimh. Seohanis sumpla go cheann go na bileogaí a cheoilte acúb a dúsheimse. Mas fear bhfuil ráite i bápéir an Roinn sa gartlan náisiúnta, bhí 7 náileog ceannacail seoltaigh ó Cadhain chocúb faoi oibreann na bliana 1939. Ceannacail thar tús A, B, C, P agus L a bhí iontúb sin ar fad, agus tuairim is 370,000 focail go thomplaí úsáide ina deanta a míniú. Focail ní cheoltaite chocúb a ríist nó go scaoilfí as géomhanna. Freagrínse gur beag deis i bhí go Cadhain leannacht lena obair folklóireachta agus é ngéomhan. Ní orna a thar rud fánach leis a bhoclóir, i deis sé i litir a cheoilte ag Tomás Bured in 1941. Ní éitin. Tá mo chuid nó tuile go mó agus tá mé cinnte nach le cíisteachad. Chaithidí sé bbliana gur chríomh chá neistú agus chá scrúdú, agus an chuí bhfuil sé a dála chéile ní bhhain nach chéanana scileastú ach mé hain. Béidir go bheitchaí le riontíonna seamach,
ach sílim go géinhearm. Is fusa scéal a scríomh lár tarmain ná bhfuil ag carach le rug an tóirtin. A chanig tir amach me, túr me faoi ríist, Seisiún má bhíon an hómáin, ná an ghlacha cúblom, rud nach méis cosúil. Roinn buireadach a dhéhil go Cadhain arnú. Der sé héin gur fí bhealtaine líne cearcha trí a rinne sé chéad iirecht a chuir na laigh ar na húdarais a hiara. Bhíine me I dir se gur ábhar folklór Gaeilge cha chruinniú ag Máirtín nar a tógiúha, agus nar féidir mór an fúna I dhéanamh sa gampa I ngeallar an gló agus an taran agus eile. In aineoin iirecht sé an buireadaí bhealh bliain eile ar ó Cadhain I ngéimhin. Cabhas nach neacha caint an buireadaí faoin bhoclóid I gcionn mar sin hain. Ní rá ó Cadhain lá fleoch saoire nuair a teisiú ar an iirecht a chuir an folklóireachta an achhuiid. Luaitear an meamram atá gápeisí an ghóm sa gartlún náisiúnta gur bháil an tríseach go rólaí na rinne éidechais go spreagfaí an cainach am folklóireachta I ríist. Ar an 16 go bhí úl a rion an rónaí an scéala fí bhíont an tíisí. An lá níomhaib cad bóthir I chuirt go Cadhain. Faoi dhearbh bhí lónasa, bhí scéala chorthaige ag ggéire tesaí ar an obair ríist, agus ba jaar in de dhéisisin gur heiste sé ag seola Cille ábhair go. Mar is léir ó dhearan na bileoga fiú sa sumpla seo a cheol sé ag ngúm ar a heachtas géibhn cho, tháinig airthú nach beag ar a bhá aibre agus ábhar folklóireachta a thomsúige. Bheachta sé na sainmhínithe a chur sé le céala éagsúla na bhocail a thug sé. Chur sé ólas breise ar fáil I dtobh chósaí fuaimníthe na geannacail, agus chur sé fárscríomh le riar maidíab. Dealraíonn sé, ó méid a luann sé héin sa bhoclóid, gur bhí orlabhraíocht thumaisí bháile I bhí mar steodaige agus na fárscríomhaí seo am reachaige. Airthú súntasach eile a tháinig ar a bhá aibre, gur tháinig méadú ar líon agus éad héigear a chud sumpla uasaide. Sa náitiméoch aberta bháinaige is sumpla uasaide ribhachar an ngéimhin cho, bheadh tríd nó ceithir go abertaíige I gcuid bhagan na sumplaí a bhreac sé ar a heachtas. Chunne ó Cadhain cúntas ar gachar cheolse isteach ag an ngúm ó nuair ar heasta sé ar an obair hééis sé hiarthó, nó gur tháinig deire le nach chuid aibre ar chúise cínt nach hólcham sa mbliain 1946. Tá an cúntas sin le fáil a rá chópleir leis atá meascach I pápar a Coláiste na Tríonóide. Áit bhfuil cuirsí aige ar chuile chrá focail mar a thugann searab a cheolse an bailla. Na ceannacail a bhí aige a chuile chráidíb, ceannacail dar tús D agus F ar fad, agus líon na millióg sumplaí a bhí le chuile cheannacail. Léiríonn an minchúnta seo nach ánan is go chuile bhlas chuir cheol sé. Luann sé dónú tí go cheannacail I seolú nach andóibh inis. Orthú sin tá an ceannacail dáir. Ní fios ó né nach ra ein sím ag an ngúm ann san nám, nó né go neacha sé mó ó hin, mar a hála go thornan bileog eile go muinteags. Faoi námar cheol ó Cadhain an tráidéire focail I mí na saona 1946, bhí sí suas le milliún focail gábhar seoltaige ag ngúm, agus a riontaige faoi thuairim is 310 intral. Mar a lua cheiliúradh mo lehanana is má a chuireann folklóir nua I bhíonain olsaíothar folklóireachta seo I Cadhain a ggóthaigsún. 1.8 milliún focail atá sa bhoclóir nó clóite, agus iad rionnsa ar os cían 3 míle intral. Léiríonn an chompráid sin le folklóir I bhíonain gur sna sumplaí uasaide, seachas na ceannacail a thugann sé, atá smur agus smúsach oclóir I Cadhain. Seachas abertí beag a gunta a tholathar le cíal nó uasaid focail a bhíonú, ba mhinic leis sliocht mór tartsúla bhreacha nó go mín ó fí go beach léinech a uasaid agus a chéal in na náchains na líne.
mar a dhéireos cheiliúradh balgún is geall le úrscéalta beaga into pain nó flash fiction riar go humplaí tartúla seo I chain. Is sin táil hiúrhinse chuir reaicse go humplaí uasaide gur ionanéad agus mintúirisc na glóra fad a chluisí ihe árneáin nó deach cuarta láir chéad se gaite. Chluistear cabhair stéamh góran meas na somplaí. In sítear cabhair físa go hanscéal fiú. Ach níos múna taideile chluistear glóra phobal bhig inte cur síos ghunáach tríon daoil. Idir wathasálg. Tráchtar an obair is luain bhúldáib. An móchú mrádail, I gcearc I ddícheanú agus an molanna fanú le teann díaltais. Chóir agus chaimhlins na gúrsan bobal a fágú go siúléigeach ránchuid. Fáistir léargus chumahan ghearcum phobal bhig eachtarí móra na héireann agus a damhór. Moltar té, cáintear cafaí, cuintear tabhac agus mórtar an German le teann gráin is asnach. Thar éí eile tugtar léargus chuún bhhaicla seo I chain bhíonta thuailcí agus thuailcí an blú phobal ghaeltachta dar díobba. Pobal bheith an focail agus an corplaigh cainte ba híamsacht acu. Pobal nach bhaca mise na ma dhéin achas scáil. Ach pobal a bhfuil an nóra chu beí sin ag altaíthar seo I chain agus gur féidirling sí go sacúlach na measc agus gáirí chriúil I dhéanamh ina deanta. Máirtín Colm. Sisifeas livanis Cille, that's a little bit of my crystal. Tá muid fágan sin I Colm sa teach airneall. Agus tá monomer caintin an líne sin ar timpplarin agus tá an winter sin tá cuairtaíocht istí tá a gcuid caintis na clúasa a gcuin. Agus inis go ceann tamalín, bhailimsa samplaid an chaint sin a chur ar láthir. Mar a haring ó cain an chaint chéarna hiice héin, an solidí a chur ar fáil, a chur úsid focail agus frásaí a chanúna in nniuúil go Cille. Is hiice sin a bhí sé ar náil, úsid focail agus frásaí a ganúin si a chuiche héin a léirú le samplaí. Ach, ní fad a bhí me héin agus Colm am món agar chur ar an ábhar folklórata seo aige, gur hiigmuid gur a luach san ábhar a thuaigh amach thar a luach mar hamplaí úsáid a teanga amháin. Is eolaí go bhféireanach a tá Máirtín ó chain folklórí ag craolú beo ina scríbhíní thugainn ó láthair na cainte sin. Agus na bheorítear an tábhachta le Máirtín ó chain údar ar chaint sa phobal héin, mar an ornis litirte is fearr a fuair sé ón na winter. Ní gá tad eile rá faoin léargas sa déitú an chraoltarach seo a chur ar fáil dúin ach muid clúas le héisteach a chur ar in héin céad a scór bliain ina dhé. Na samplaí atá roinní agam le blasahort ar smir agus ar smúsach an achluaire seo, mar a bhí ní Colm. Laíonn siad leis an chótheics cainte sin go becht. Agus ní heastíon an irid sin den neislingeacht le go mbeidh I láthair na garachtar a tá curmhuthe na scéalta seo, na heachtarí, na blúirí cainte agus cúlchainte a chuirí mar taispóint. Féach ar dús mar hampla an siúnear a sprunlaithe seo nach bhfuil sásta ísat a chuid ar lisí a thuirt. Faoin cheannacail déal atá an sampla seo. Bhí déal thuas ag a gá ach cála té a dheoshuí sinna. Ní léon bháil orneise ag éon siúneare na ag éon sé rámaid istí an gáilibh nach bhfuil ag a thuas an siúd ach do thuachlan drán leo. Is gortach é an ceann céarna faoi rud a bhí gáhfuil aige. Is snásta an chuir síos é sin ar an duine. Ach, bhfuil se le tuairt faoi deara ag súil dhéir an ochlóirí, nó ag súil an ochlóirí dhéir bitir, gur fórstaí an sampla seans le chuir síos ar bhrí an ochl gortach san ábhar dhéarnach. Seachas ar an déal héin. Beidir gur scéal é an rud ar fad ina bhfuil an focail déal, seachas sampla a ceapú go sainiúil an cíal déal I léirú. Ach,
A léhéid sin bhfuil sé dal ar an tan stíl a bhí go cáin am an na céirte seo. Or is eolaí go naingníonn agus go sibhríonn an scéal an sainmhíniú san uile chás. Féchan is a fear cuireach seo, agus an gobbaltas talamh tuige in áit se tá íorgúilte díberte, rud a agan gur deacar ige banna bheala chun na fósta. Is bhíte a cuireach é, ach tá sé cinnte dúas dú ar éon bhena áilna dhé sin. Ní léon taintigh banarbí galamach ar tháinig cho heisteannach cho díberte leis an áitsúd. Hebríoch dámá coppla techan ach níl tech na áras níos gurigá na F. Agus tá sin ceir a bhíle bhuaim má tá sé taobh leis. Cáil a bhean na bhfuil faoi at an toirt sin. Bhí an saoil an agus dhéanamh ach ní ina sé. Arís, cheappa go bhfuil a bhád níos mó chuir ar fáilinn sin dúin ná dóthain díreach le cíal an ocail díbrethe a léirú go gonta mar a dhéanú. Ach sa cá seo náid tá luach ionintach leis an chuirsís, ní amháin an chuirsís ar an ocail hain, agus ar a bhrí, ach in ealar an léirú a bhar sé dúin ar na dálaí sóisialta a bhí thuas an tanám, agus an taithú dar leis an chainteoir hain a bhí ag teachtartha. Agus mar a bhí Caitlín Nic ar báilta gearcéalta a chuid an chainní ar ríocht leat a bheith site ina léid crindíireachta chomhéirt. Nus ficimid tracht ar an darú cogadón de chomáith riar mór samplaí, agus is léargrú an cogad sin a achtraí agus a farsanna go mór méle fphobal. Tá German luite Colm ar náid tá na Sasannaí an, tá Japbeg héin an, tá Churchill, Hitler agus Mussolini luite. Agus féach ggóil an duine seo sa sampla thugain, a genuínteist den dream a bhíú deanta ar an taisteals na baid éir, anjóin an dain séir a winló san am. Deir siad an dream a tuigimeach na baid éir sin nach mé láir bí acu le mótar ná le saithí. Ní bheith an nóhan éascíochta an taráibh. Chreidim gur bheith an chia ó bheith duine deanta a ruderbí nach míon éon tás a bhige an gáirisa. Ní thuas anta sin a bhar lumsa bheith mar sin hain agus gunaí móra ag loscoilead gan talú. Nus, tá Máirtín aibsíonn sin faoi chló glasagam i lár a tompla, agus tá leor bháhan deartha san Máirtín le brí an ocail deanta sa chomhaig seo a chur aniuil. Chreidim gur bheith an chia ó bheith duine deanta a ruderbí nach míon éon tás a bhige an gáirisa. Ach féach go gurtir creatlach scéal thart timpeall an sainmhíniú lárnach sin. A cheanglíonn le heachtarí na linne é, a bheachtaíonn an chial, agus a agan nach bhfuil uallach an tainmhínithe a lig a rumpar ag an sainmhíniú. Ar éon dul leis an áit sin sa sampla ribhe a bheith chomh díberte sin nach rachu benán, seán is chomh tugadh sa daoine don na baid éir, go santacha siad slí iontu anjóin gunaí móra bheith scríliú a níos orthu. Craftsbarne leananach an créine cilí chain ar náid, a tháinig mar a teas mar ball, a tháinig na sála ar an noclóir seo i 1929, agus a bhí a réiteach seans san am chéarna leis a chud dhéirí don noclóir seo, an litir D. Se craftsbarne ná na ggóilta se bhí ag daoine agus na tábhairtí a rís ceacu a bhágaí le thuachtaíad. Téma an eicealach é sin chomáith na samplaí folklóir seo. Agus is omí insin sin seo ar achra na deascar as a léid, agus dentar molú agus cáinniú ar chaid an talamh, agus dentar tracht ar chotuilte nó a bhálairt a bhí an talú sin ag na daoine a fuair le thuachta, más go míg listenach héine sa chá seo. Má dírig an talú agus an tarigid chomh míg listenach sin nó tucaí le chuair na hánair. Rud a fáitir go donna imíonn se go donna. Tá siad gimeacht go héireach agus go héadálach anois, ach beidir gur máirc muil scríbecha deí fósaíad an téhhathas. Bháilead ar léamh an tampla seo agus chudmhór mór eile samplaí san noclóir, nar éad ó cáin cúla chaneal ar an scéal a bhí ag bolú amach de hir an.
Tá samplan seo faoin animach go dúscríb a léiríonn fé an scéalaí go tréan. Sa neachtaríocht seo a bhain do rinne ar thug taramh faoi. Sé an taramh atá gan áras ná blankic sin nó maric sin do hort, agus é sin díreach faoi éid a sampla folklóra. Stel om a déanamh eicire má bíar gom héin ach be in é an taicire a thubar a heachtaíar orm. Bhí me siúlomdear ar mar chaise trasna na páirce agus gantas na fáilí agam nuair a tháinig me an taramh. Chatar héin is thosaigh sé buaireach. Thug me héin don na buine ach níor leis na bailí thug sé an dúscríbe mo dhéag. Rinn me héin ar bhfuil bhearna a chuaigh sé idir méas í. Tá gus agus gearú san intin sin, mar beghúil dó cáin a chorán gan é nocail a choramú. Nis sa sampla dearannach seo agam, ficam de ríist an splank ag sin ach legan níos fuide nearí seo. Agus tá intin choirithe chun faoi heolacht a chuid na cósanachta a rud a glú agus de inne antu sin agad an ceannocail a bheith díomheireach cantalach. Bhí sé sin de glúas duine antu go tóin. Buafa sé a seanachar MM. Fuair sé gáinín le MG, bainteach a bhí sa teach ó TOC ina sean, fuair sé AST an áirí fátaí leis thuas mar a bhhaile uair. Ba bheith go bhí fálaí go gáinín. Dag sin sinne agus hanig sé nuas go teach do bhfuil amhaine go bhfuair sé láí agus píca agus chéad. Chreidim go rúna bhíige a chrothú leis téad a dhéineide air leis an láí is leis píce. Hebrí a chuair sé suas is nuas ar teach na baintrí gan caide sé bí choráthí. Dhéirí sé leis an gáinín a réonchar agus dain sé agus darda sé leis an nuas a cracin. Teach a nuas ar teach na baintrí gá, dógar seirtí, go suas is chur do gáin a deir sé, thug mis an cracin leman nómos fála. Díl santais na ggéireacháin agus daoine láithreach an sin sa sampla agus a tháinig beidir a sampla roimhe sin. Na hainneamnacha TOC agus MM is sa riile, agus is léir orthu sin gur le daoine fíre a bhair sa chósanachta ag go cáin a bhaine a neachtar seo. Agus mar ina sé bhreisir sin tá rinn samplaí eán agus go dmhór ina bhfuil tracht ar an TOC go háirithe sin, a bhfuil teach na baintrí ige sa sampla sin, agus eachtar eile a bhain dó síos fríte nach chlór ar fad. Agus tá daoine an fós ar náid a daithneamh beidir cé na pásanna seo agus na pásan eile atá fitte fuaite fríd na samplaí in san nach chlór. Nis tar éis sé go scanú leis an uafas déirí sin, sinna bhfuil agam de chaint inniu in san nach chlór agus is caint híúil chréúil creacnach í gan éon cheist. Fáisciú agus múnliú na samplaí seo ó chaint sin fóbal sin is léir ar ó cáin sáiti go do luúchan mar a sóil dúin. Bei anáthas ar rinne san nácadamh an sichar seo ar fáil den chéadúir mí abran seogain, agus go bhór agin in deis é a rintlibh mas teoranta héana an díireacht aniu chuide a rintlibh. Bei cad gatainine go luath tásúlagain, bheith browsol agus bheith breathnú fríd na samplaí seo ar a suaig nas héin, ar an ornis luachhar seo mar a dúirt ó cáin héin, agus é a múnlú a cogaint agus a fáisciú ige a rucht folklóra. Fianna sé hábhacht a réad ar linn ó na daithití sin, na blianta sin a bhí sé nnéhan agus in nné díreach ar náid sal ar foilisiú a bhór híthar cainte sé sin créine Cille. Sin bhfuil agam. Gur riana maithaí a Charlie agus a chuilm an sin chun an bhfíseán chuirstú. Déir hunn gur fadalinn bhain ar fad mí abran in isisnig blaise beag ar an nachchlóir sin áil gur míle maithaí. Tá fáilte rih ceisní ó lochtéisteachta ar an Q&A amarbí tá rintá ceisní agam héin. Beidir chuilm a dúspóir rud a richam agus tú héna caint dúirt tú gur
gur gníoch go caiinnig taiste timppla na Gaeilge ag cruniú na bhocail seo ar fad. Chunig sé contas beidir taobh mod ina tagartí rundaíomhreacha anúnacha daoine chunig sé contas den áit in bhór sé na focail ar fad nu na cantar lenar bhain siad. Luain se cantrach i cecuúir le cuidiú na sampla thugann se. Agus go háid na bhín se chur síos uimnú na bhocail mar de agus cin legan na bhín chuir cantars. Luain se mar de rosmóg agus a tachra agus camas agus go seara garnú agus sios na heilena sin freisin. So duann se sin leis na sampla, so luain se ceas a deagann se agus cuidiú na sampla teagann sin freisin chuidann se ainm leis a té a thugad teolalas chó. Tá scéalaíonn sin luain se duine heidir a nachré agus ábhar chó. Ach ní héanaar sin nise bhfuil tagart gon chineal sin chu aige leis. Tá níos mó gon chineal sin na feiceal stohís na cópleabhar a teige sa gartlan gon nábhar foglaíocht a bhí se chuineal. Agus anú tá túnana sinna a leannacht a sin ón túnana a leannacht ón cópleabhar bhí aige beidir a chuide sé na tíochataí cho fada leis ce a cheol sé mó mar sin agus ce a bhéis aine gáil na a déras mu. So féidir a rianú séar ar gcuis. Gur má hiigist tá ceisteisteach ó hémas de bara. Bhfuil ábhar san nachlóir nach fis cadás é agus an bhfuil commodóireacht leis chéine an dóile. Sílim gúil neart commodóireacht an. Mar de ó hádan ar chu sé tagart le chuile hompla thugann sé, ní féidir bheith cinntíí a bechaí bhúil sé cumascéal na cheann i ddéireach gon leagan tá faoi chabide leige nóair bethar chola se. Bhuihanna cítas gur bhleach sé sísa. Tá dárad i gceist tá commodóireacht a chanú tá commodóireacht sna PC fiú na thóg seann na daine. Mar PC commodóireacht a bhínta, agus PC caint is PC litreacht a bhínta beagnach intú péin mar PC caint. So is commodóireacht a luga ó hústéirgad is cum ce go ceas bhór se. Gur maigad agus Charlie ceiství go mar sin anhearnú ruidir be godíise leis an ábhar se ar fad ar feisiú tá idir be faoi go fáil Charlie. Ní dálam hen gur fáilisiú an deachreacht is mó a bhain leis a Róisín an crotan bhfuil se. Is folklór lámh scríofa é agus ní dhéithe se hen bailach bhí leis seachas a chur isteach ag an gom agus bhí an spracha bhí ar náan legus spragate ábhar folklóireachta agus tá sé i bfolklór Gaeilge béirlí gáinil feicimid cad na samplaí seo nó píisiní beag asú ach nó na céile atá sonraí ag ó Cadhain tá siad istíonn sin ach ó híomh saothar an hain agus as hain mar oclór nó mar físa ibre a léirí meán í Cadhain níl a gairbí denta. Níl a geistegan é dhéanamh é chuir ar fáil. Bhí obair anmhór ar agar a chur mar ní a gánaí a lean sé an taon churthaige ins na samplaí a chur se le chéile. Tá bhí sé gahra churthaige beidir thar an tréimh sé 10 mbliana nó níos mó a bhí sé lé leis an oclóir thar an chéile. An dí seo bhfuil muidir go bair is an sin agus beagnach le an títhar ar fád ar inse. So bhí a chéad beidir tucha an forifeachta ige, nó bhí sé tagisteach go maithir fan amar thug sé faoi dí. So thocraí mu duine go mnacha muid hain an churthaige sugaine ar dí agus ben muid an sin a leathnú amach ar na litreacha céarna ar na litreacha eile ar mar a bheits muid go raibh. So sé chuir muid duine ar fáile agus ceadig daoine an sin tomó isteachan agus a rárad a dhéana leis agus tásúlagin go muine siad teicnamh ar a teicnamh is bhain mu chéanas. Agus stocha caiibh ar dám leis an rihin éon ábhar taide ar leithleat ar bhiú go mórí a bhéir am gur tháinig stocha ábhar dochtóireachta thugus ag leir cóirle. Well tá sé sin an tá spéisio gin san nachlacht ar nóig tá spéisio gin sa teanga agus ach tá ábhar taide an maidir le conas struchtúr folklóre a chrucha. Tá ábhar taide conas beidir a mó spéisiigh daoine in sa froisial teanga sa riamh hangólaíocht
go áhar agus an sin bit go bheith te tort faoi hampla. Tá anspéis agam sa sna legan ha cainte tuistíon sin, Tá anspéis agam in sna bríana na minbhríana agus an dealú focail, an dealú céile dhéanann sé idir focail. Agus mar bhaine hanig go dtí an táhair ó sort chúlra cananach eile náid tá mi sé teachtasteach annach chuid ar an chanáint agus an rud a dearn faoi tá sé mar a bhíní colm tá sé álas go a géisteach le caint feo hartart. Agus sinna stáilm an rud is mó réile sé dhéanam an chaint feo sin a chur ar lehanach. Sin rud a spéisiúla dúsa faoi. Is déann tú freisin go mar chaintí méid cam sin mo híal a gáirí agus me léomh nachlóra. Sinna dhéanam mó tá me áléomh le gáh léanach ní lábin nach mí mar gáirí nó sinna chur somplaí ag Charlie rá bhacad an canse. Agus cheappain an té gar a bhíon duna staidir ar an ngrán beidir litreachtaí a chain an neartá bhir an gón. Té gar a staidir dhéanana ar cechar chu sé bars máis ar a cheart mar scríbneir tá ábhar an gó. Is samú rud a man bhaint is dólam. Anyway, ag go raibh le cúpla ceist bhrátaíisteach so cean ó luach Cadhain an blaise brad an chortlanna sin, a bhfuil Gaeltacht bhionnaí an gáileh luachte le héon ábhar a chuinnig an cainach. Siad an glóirte mar déanam tá riint gona something, ní mór an se chuirtar áit, luachtar áit lena daobh mar deartha. Agus luachtar áiteach ag leor mar deartha ach as cían milliún facalán, so ní man an cuiinmhaid ceanna nutíireach mar deartha. Sin táhar fad. Agus ceist ó Ken, dar sé anchaint ar mí a buchas, bhfuil tagartí den na seanscéalta san nachlóir mar hampla roiíocht, fíneocht, seachas den seanachas áitiúil amháin. Tá an bhríon cuireann tá seán luachtar sin agus luachtar scéalta fíneachta. Agus óráin colm is mó chudmhór óráin luite na bhfuil bearsaí agus píosa. Chu bearsa luite bheith. Ach i rís ní hinad de smógachan mar deartha, ní hinad is smó gnáchaint a bheith ag duine smótán. Seachas PC ó méladis nó PC an litreach fiúhain. Mar se luachtar go dtí as a caint ar leabhar is se luachtar leabhar faoi léasa sa bhd freisin. In aim sé imime le colm ó gaiire luachtar annaí coplaúir. An béal luachtar annaí. Agus leabhar mar sin, cuppa tagart eile mar sin. Agus bhfuil éon tuair me an nuair nó an faoin measahí ag ócáin ar na folklóirí bhí ar fáil ag an am gur thug sé faoi tuair faoi ar bailach eile. Well, duine, bhí duine slicí aige. Is léir sin agus achtarú sé sin go miteach a léabhús, tá sé sin feiceil sa bhoclóir se má cinn sé beidir leigi be bheith an duine nó rud bhíon ar thug duine leis luann sé ar bainte. Agus tugann sé somplaí le chur leis mar deartha. Ach ní chléite go brach a staidir bhí dinta go a tango, bhil is minic bhím a caint fhí bhhartar a caiin is go muinteach tango bhí agus mar sin ach má buinte chéin ní neisce fuair se mar deartha rinne sé go leor éibre. Nílas cen ab rinne sé agus is léir gur an sí me gan is gur rud eile tá an sunstach go gaite gur mí sé géisteach do gcónaí. Rud a bechlis sé bit nach a chuneal le chean. Agus trans go ging nach méile ceistúin eile ó imis de bare, so der sé ag gurma agé as an gaint fíor himúil. An rabhéin iireach déint ag an gainach le sanasíocht na bhocail na hinrálacha nu an rabhéin tuam ag ar an ábhar sin fiú. Well, it's stáilm bit go pís le confuisiach. An amman ar tá sé héana an áras faoi ocail tugann sé dhéirí é a bhíniú ach in sa teanchéal bh gin den tanasíocht mar lucht folklóire ní dhéanann sé sin. Beidir gnéanann sé an amman gur tháinig an focail seo ó úsáid sainiúil de chuid an cheantar gur go bhfuil an úsáid seo ag forbairt sin sa cheantar nó tá
nó hanig an don nocail seo nó don uaimniú seo i ngeall athrúd ag teacht an uaimniús i gceantar áirithe ach ó híomh dul siar in sa chéal chasaigh sin den tansaíocht ní dálam gneantar sin ní le léid sin an. Gur míle maithagaí Bert as na caiintena bratha sin rud eile le bheith agsú leis san aflíonn vaccín agus folklór an chainig. So sin é den chéad seisiún inne beag sosa gan inis ar bhaid uirlaigh so be mid arás ag lethir tar éis a dóigh mar sin so gur míle maith gach daine bhí póirteach sa fanéil go dtí se agus deicmuid sibh ní an tosa.